Le bruit du vent. Dans les arbres, survolant les champs contre mes volets, qui se soulève avant la tempête, qui souffle à mes oreilles. De toutes les choses que j'ai pu tenter de me rappeler, c'est celle qui m'échappe. Ils ont annoncé la catastrophe le 1er juillet 2037 à 20 heures. Le soleil venait de se coucher pour laisser apparaître un autre soleil, un funeste soleil. Je n'ai pas tout de suite compris ce qu'il se passait. Je me rappelle de mon père qui fermait toutes les fenêtres et les volets de la maison, de ses yeux tétanisés. Lui, il comprenait. Il avait vu auparavant des gens fuir leurs terres, des hectares sinistrés, des visages mutés, la menace du vent. À la télévision, il ne parlait que du IPS, Evacuation Plan System. Je fixais cet écran encore et encore. J'attendais une réponse claire, mais personne ne semblait vouloir nous dire la réalité de la situation. Je regardais mon père, ses yeux dans le vague. Il était ailleurs. Aucune émotion ne se dégageait de lui. Il ne me disait rien. Et puis la télévision s'en est allée, la lumière aussi. On a rallumé les bougies. Ça faisait 10 ans que je n'en avais plus utilisé. On était les deux blottis dans l'obscurité, coupés du monde. Des hommes, des visages irréels, masqués par la peur. Ils sont venus nous chercher dans la nuit. Et ces sirènes qui grondaient au loin. Ils nous ont masqués à notre tour et on est sortis. Il y avait un bus gris devant l'entrée. C'était une nuit d'été, une douce nuit d'été. Je me souviens avoir regardé le ciel à travers le grillage qui emprisonnait mes yeux. Les étoiles transperçaient la nuit souveraine de la lune. Comme j'aurais aimé m'en aller vers elle. Je me rappelle l'avoir regardée longuement. Les détails des ombres à sa surface et sa brillance irréelle, magnétique. J'ai été hantée par le ciel. La course des nuages animés par un vent lointain, parfois immobile, dessinant des formes rien que pour nos yeux. Et la nuit, je ne sais plus. Je me souviens des premières étoiles du crépuscule, des miroitements des constellations, tard dans la nuit. L'été, la nuit. L'odeur de l'été, la nuit. Le goudron chaud. Les lumières des villes au loin. Les lumières des astres au loin. Je me souviens des arbres. Le soleil qui transperçait leur feuillage, créant des jeux de lumière sur ma peau. Leurs branches aux formes si complexes. Je ne me lassais pas de contempler leur grandeur et leur beauté. Je me souviens de la pluie sur leurs feuilles, du son que ça produisait, un son si rassurant.
mais j'ai préféré oublier. J'ai tellement souffert de me rappeler de ce que je ne verrai plus, ce que je ne sentirai plus, ce que je ne vivrai plus. Je pense que le soleil rayonne toujours au-dessus de nos têtes. Il illumine des champs de blé teintés de bleu, des arbres fruitiers aux formes étranges, des routes désertes, des villes embrumées, nos maisons abandonnées, la mer qui vomit ses réfugiés. Qui se souvient aujourd'hui ? Nous avons tous fait nos adieux à la terre, hâtivement, affolés, désemparés, déracinés.